che bello svegliarsi la mattina che bello svegliarsi la mattina insieme a voi come si bella come si bella stamattina prendiamo il sole cioè prendete io prendo i pali vediamo questi piccini tutti sporchi la mattina aspetta amore che tu ci vuole mamma mia vieni qua sto qua sto qua mamma sta qua mamma dea guardate il pelo cioè oggi sono nove giorni che questo è proprio ciccione guarda la ciccione la stamattina vogliamo salutare a un sacco di amiche un sacco di mamma un sacco di zia no amore non mi fare la pipì qua ma la fare pure no amore no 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.